Non ci credo Tieni Tieni Malefico Si affonda Si affonda Si affonda Ma do la sbracola La sbraco Maremma cane Non ho il turbo Non ho il turbo Non ho il turbo Non ho il turbo Come faccio? Non posso Posso no Posso no Grazie Ma a metà Mamma mia Ma allora esiste la grazia divina Allora esiste Esiste Si sono accorti Che ha fatto gol Solo a culo Anche io un po' Però va bene No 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 Grazie a tutti